Siemano, witam Was po raz kolejny na kanale Alien Advlog. Na wstępie chciałem Wam podziękować za pierwsze 100 subskrypcji. Z tej okazji macie na Facebooku małego specjala. Kliknijcie w link w opisie tego filmu i tam wszystko znajdziecie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mam też nadzieję, że pomożecie mi osiągnąć kolejny próg, jaki sobie założyłem, czyli 1000 subskrypcji. Pamiętajcie, żeby kliknąć czerwony przycisk, który jest tam na dole, kliknąć dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. A teraz zapraszam Was do obejrzenia filmu, w którym opowiem, jak wybrać swój pierwszy motocykl. Temat pierwszego motocykla jest stary jak świat i poruszony był już milion razy, także jeśli nosicie się z zamiarem kupienia swojego pierwszego motocykla, ile osób spotkacie, tyle dostaniecie opinii. Nagrywam ten film, dlatego że w ostatnim czasie sporo osób pytało mnie, co ja sądzę na temat wybrania pierwszego motocykla i jak to zrobić. Zaznaczam, że to moje zdanie i możecie, nie musicie się z nim zgadzać. Film skierowany jest do osób chcących zacząć swoją przygodę z motocyklami. Zaczynamy! Pierwszą sprawą, jaką chciałbym poruszyć, jeśli chodzi o wybieranie swojego pierwszego motocykla, jest kwestia prawa jazdy. Absolutnie tutaj nie pochwalam kupowania motocykla, jeśli nie macie zamiaru zrobić sobie prawka. Także wiecie, no nie ma o czym gadać, bo jazda bez lejców wiąże się z poważnymi konsekwencjami, nie mówię tu o mandatach. Proponuję poszukać, w Waszej okolicy na pewno znajdziecie kilka szkół jazdy, w których zrobicie sobie kurs i będziecie mogli pójść na egzamin i zwyczajnie zrobić prawo jazdy kategorii A, tudzież A2, jeśli nie możecie zrobić bezpośrednio A, i dopiero wtedy myśleć o kupieniu motocykla, lub jeśli myślicie o kupieniu motocykla, miejcie w zamiarze zrobienie prawa jazdy, bo oszczędzicie sobie stresu. Po co to? Po co komu? Ja sam prawko zrobiłem mając 18 lat, wtedy jeszcze nie było nowych przepisów, więc nie było prawa jazdy podzielonego na A2 i A. Wysępiłem kasę od rodziców, wtedy zrobienie tego prawa jazdy razem z samochodem kosztowało ileś tam taniej, a potem i tak przez parę lat nie miałem motocykla, bo rodzice nie chcieli mi dać kasy na niego, więc pierwszy kupiłem za zarobione pieniądze. Pierwszą sprawą, od jakiej polecałbym Wam wybieranie swojego pierwszego motocykla, jest zdecydowanie się na rodzaj motocykla, jaki chcecie posiadać. Dlatego, że przeróżnych klas motocykli jest tak wiele, że ludzie mogą sobie zwyczajnie wybierać. Żyjemy w na tyle szczęśliwym świecie, że mamy możliwość wybierania sobie takiego motocykla, jaki nam się podoba, a ile osób, tyle gustów, tyle klas motocykli. Także w pierwszej kolejności, umówmy się, to jest bardzo ważne, żeby motocykl zwyczajnie nam się podobał. Więc ktoś wybierze sobie coś na ulicę, ktoś inny motocykl w teren, ktoś inny skórzanego, chromowanego choppera itd., itd. Tak, coraz bardziej rośnie też rynek maxi skuterów, jeśli ktoś to lubi, proszę bardzo. Natomiast ja zacząłbym od tego zdecydowanie, żeby określić swoje gusta, dlatego że będziesz nim jeździł, ma Ci sprawiać cholerną radość ten motocykl, ma Ci się podobać, ma Ci się cieszyć micha za każdym razem, jak na niego spojrzysz. Tak jest, no nie? Tak jest przecież. A jeśli kupicie motocykl z rozsądku, to jest z tym jak z małżeństwem z rozsądku, no serio, po prostu siadasz na niego, no i może spoko, bo jedzie, ale oglądasz się za czym innym, nie? Więc to jest bez sensu. Wybierzcie swój rodzaj motocykli, czy będą to motocykle szosowe, sportowe, terenowe, crossówki, choppery, cruisery. Taki jest wachlarz, nie? Wybierajcie przede wszystkim to, co Wam się wizualnie podoba, to, czym byście chcieli jeździć. Kolejną rzeczą, o jakiej chciałbym Wam powiedzieć, a o czym jest mnóstwo, miliony po prostu opinii w internecie i każdy z tych ludzi, którzy to piszą, ma swoją rację, jest pojemność, jaką powinniście wziąć pod uwagę, kupując pierwszy motocykl. Zacznijmy od małych pojemności. 125 cm. Wiele osób
Rekomenduję tą pojemność jako idealna na sam początek, jeśli nie masz żadnego doświadczenia z jazdą na jednośladach. Ma to swoje plusy, ma minusy. Dlaczego warto? Mała pojemność. Z pewnością nie zrobi Ci krzywdy, nie wyrwie Ci się ten motocykl, nie zrobi czegoś głupiego, nie ma takiej mocy, żeby zaskoczyć Cię nią i żeby cokolwiek Ci się stało. Ma też swoje zalety, jeśli mówimy o nauczeniu się podstawowych odruchów, czyli kiedy postawić nogę, jak się zatrzymujesz, jak skręcać, jak ruszać z miejsca, jak się zatrzymywać. Takie motocykle są bardzo lekkie, więc podparcie się, jakieś lekkie zachwianie sprawi, że swobodnie go utrzymacie i zwyczajnie minimalizujecie szansę, że cokolwiek złego się wydarzy. Dlaczego nie warto kupować motocykla o pojemności 125 cm? Dlatego, że według mnie jest to dobra opcja na jakieś 2 tygodnie. Serio, na 2 tygodnie. Nauczycie się wykonywać wszystkie podstawowe manewry, skręcania, zawracania, ruszania z miejsca hamowania i to jest koniec. Ten motocykl nic więcej Wam nie zaoferuje. Takie jest moje zdanie, możecie się z nim zgadzać albo nie. Uważam, że kupowanie prywatnie 125 jako dorosły facet, który posiada prawo jazdy, mija się z celem. Aha, powiem o jeszcze jednym. Jeśli kupicie taki motocykl, po pierwsze, są one w tej chwili drogie ze względu na możliwość jazdy na kategorii B motocyklem o pojemności do 125 cm. Po drugie, jeśli kupicie taki motocykl, maksymalnie daje Wam jakieś 3 miesiące i zwyczajnie zanudzicie się nim na śmierć. I wiele osób podnosi tutaj, że argument, żeby kupić od razu większy moto, bo się znudzę choćby 600, to wyobraźcie sobie, co w momencie, kiedy macie 125 cm i kilka kucy między nogami, bo no nie da się tym motocyklem, nie pojedziesz szybko, nie pojedziesz daleko, a jeśli będziesz chciał nim jeździć, no to będzie to trochę udręka, nie? Szczególnie jeśli macie uprawnienia na większe pojemności. Teraz coś troszkę większego, czyli motocykl o średnich pojemnościach w granicach 600-650 cm. Moim zdaniem to najrozsądniejsza opcja. I już tłumaczę dlaczego. Motocykle w tym przedziale pojemności dysponują jednocześnie już na tyle zadowalającymi osiągami, żeby pocieszyć się nimi dłuższy czas, a jednocześnie stanowią taki kompromis pomiędzy łatwością obsługi i łatwością poruszania się nimi, a frajdą, którą potrafią zapewnić z drugiej strony. W klasie około 600 cm mamy też ogromny wybór motocykli dostępnych na rynku, czy na rynku wtórnym, czy u dealera, więc każdy znajdzie dla siebie model, który będzie mu się podobał, czy będzie mu odpowiadał, czy to będzie enduro, czy to będzie chopper, czy to będzie street, czy to będzie sport. Znajdziecie w klasie około 600 cm coś dla siebie. Oczywiście nie każdy będzie idealny na początek, jak choćby Yamaha R6, ale da się na pewno znaleźć wiele motocykli, które spełnią Wasze oczekiwania. Pozostaje nam kwestia największych maszyn i tutaj usłyszycie wielokrotnie, że nie należy ich kupować, że nie kupuj litra. Są całe listy w internecie motocykli najgorszych na pierwsze moto i prym wiodą bardzo mocne maszyny. Pytanie, czy należy człowiekowi zabronić kupienia dużego motocykla na dzień dobry? Jestem zwolennikiem podejścia takiego, że wolność Tomku w swoim domku i jeśli masz ochotę kupić litrowe moto na swoją pierwszą maszynę albo wielkiego, ciężkiego cruzera, go! Kup sobie, leć. Pamiętaj tylko o jednym, że to, czy go ogarniesz, to Twoja sprawa. To, jak będziesz nim odwijał, to jest Twoja sprawa i Twoja odpowiedzialność. Pozwólmy sobie na kupienie sobie każdego motocykla, o jakim marzymy, nawet na początek, nawet jeśli jest ogromny, ale pod warunkiem, że bierzemy odpowiedzialności za swoje dalsze czyny i za ewentualne konsekwencje. Także pamiętajcie, ogromne maszyny nie będą się łatwo prowadziły. Będą dysponowały dużą mocą często. Będą drogie, ale będą dawały mnóstwo frajdy, pod warunkiem, że się na nich ogarniecie. Czy to jest dobry pomysł, żeby kupować choppera 1800 cm albo litrowego sporta? Uważam, że nie, ale jeśli chcesz, kupuj.
Pogadaliśmy już o tym, jaki motocykl sobie poszukać, jaki motocykl sobie wybrać i od czego zacząć. Pora przejść do konkretów i porozmawiać o tym, na co od bardziej technicznej strony musicie zwrócić uwagę, szukając swojego pierwszego motocykla. Po pierwsze, jego rozmiar. Każdy z nas ma jakiś wzrost i to w pewien sposób determinuje wygodę jazdy później na motocyklu. Jeśli weźmiemy tą Yamahę i mój wzrost kurdupla jest całkiem spoko. Natomiast jeśli masz około 2 metrów, okaże się, że ten sam motocykl może okazać się zwyczajnie za mały dla Ciebie. Odległość od miejsca, w którym siedzisz, do kierownicy, czy pozycja nóg, czy odległość do ziemi. Zwykle w internecie mówi się o tym, że ktoś ma za mało centymetrów i nie sięga do ziemi, tak jak ja z Suzuki, bo nie sięgam. Umówmy się, nie sięgam z niego do ziemi, ale wiedziałem, co kupuję, więc jakby to jest moja sprawa i moja odpowiedzialność, tak jak mówiłem wcześniej. Jeśli kupujesz motocykl, przysiądź się, znajdź kilka modeli w klasie, która Cię interesuje, pojedź i obejrzyj, przysiądź się do kilku różnych modeli, do kilku różnych motocykli. Sprawdź, czy wygodnie Ci się siedzi, czy wygodnie sięga Ci się do ziemi, czy kierownica jest w odpowiedniej odległości dla Ciebie, żebyś miał wygodną pozycję zapewnioną. Bo prawdopodobnie spędzisz dziesiątki, setki godzin trzymając tą kierownicę w łapie, więc dobrze by było, żeby ta pozycja była wygodna. Zwróć uwagę na to, jak daleko jest. Jeśli jesteś niski, niska, to lepiej, żeby motocykl był krótszy, bo łatwiej będzie Ci przyjąć na nim wygodną pozycję. Jeśli z kolei jesteś wysoki, warto, żeby motocykl był trochę dłuższy, żeby się działo się dalej, bo będziesz się czuł jak na motorynce i obijał sobie kolana kierownicą. No, takie podstawowe rzeczy, ale jeśli nie masz w swoim środowisku nikogo, kto mógłby Ci to podpowiedzieć, to czasami może być trudne, bo to jest jak wyważanie otwartych drzwi. Kolejną bardzo ważną sprawą jest pozycja nóg. I w tym momencie mówię tu o 2 rzeczach. O tym, żeby sięgać do ziemi lub nie, Twoja sprawa, ale szczególnie tutaj mówię w kierunku osób właśnie wysokich. Zwróć uwagę, czy jeśli położysz nogę na secie, czy pozycja tej nogi, czy ugięcie kolana jest dla Ciebie akceptowalne, bo znowu, jeśli przyjdzie Ci przejechać 300 km na strzała, może się okazać, że nie będziesz w stanie zejść z tego motocykla, dlatego że nogę będziesz miał gdzieś tam, manetki gdzieś tutaj i wszystko będzie za blisko i w takiej geometrii, w takim ugięciu, pod takimi kątami, że zwyczajnie źle będzie Ci się jeździło na tym motocyklu. Dobra, jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć, zanim przejdę do pierdół związanych z finansami. Jest to kwestia tego, że przy wyborze motocykla powinniście wziąć pod uwagę fakt, jak on się prowadzi. Pewne motocykle zwyczajnie prowadzą się dużo trudniej niż inne. Weźmy choćby choppery dużej pojemności i ogromnej masy. Nisko położony, bardzo duży ciężar sprawi, że motocykl będzie łatwy w utrzymaniu, jeśli na nim siedzimy, dlatego że ten ciężar mamy bardzo nisko i on nie będzie miał tendencji do przewracania się, ale z kolei geometria jego zawieszenia i ten sam niski środek ciężkości sprawi, że ciężko będzie nim przejeżdżać szybko łuki albo manewrować sprawnie. Z kolei odwrotnie będzie w przypadku choćby enduro, gdzie mamy wysoko położony środek ciężkości, kompletnie inną geometrię i jest nim ciężko jakby utrzymać go na miejscu, dlatego że to wszystko jest wysoko i się chwieje, ale o wiele łatwiej jest takim motocyklem jechać w drodze. Motocykle sportowe mają bardzo ograniczony promień skrętu, musicie o tym pamiętać. Także weźcie to pod uwagę, postarajcie się przyjrzeć kilku różnej klasy motocyklom, zanim zdecydujecie się na zakup tego swojego. Słuchajcie, kwestie finansowe w momencie zakupu motocykla wiążą się z 3 aspektami. Oprócz zakupu samej maszyny, który pochłonie prawdopodobnie zdecydowaną większość waszego budżetu, musicie pamiętać o jednym, że jazda na motocyklu wiąże się z faktem nieposiadania żadnej zewnętrznej ochrony w przypadku czegokolwiek. I nie mówię tu koniecznie o dzwonie z tirem, ale o zwykłym deszczu chociażby. Musicie więc pamiętać, że jak wybierzecie już swój wymarzony motocykl, tudzież taki, na jaki stać was w związku z waszym budżetem, musicie pomyśleć też o ubraniu. Mówiąc o ubraniach na motocykl, pierwszą rzeczą, o której musimy wspomnieć, jest kask.
Jest on wymagany prawem, a ponadto chroni wasz czerep, więc nie wiem, no ale chyba jest to dość droga część ciała, więc warto zainwestować. Kolejną sprawą, którą musicie doliczyć do zakupu motocykla, są pozostałe ciuchy, rękawice, kurtka, takie jak tam. Mam kilka kurtek, kurtka na ciepło, kurtka taka wyprawowa, buzek na gorące dni do jazdy offowej. Doliczcie do tego spodnie, dołóżcie buty. Te wszystkie rzeczy powinny znaleźć się w waszym garażu, w waszej szafie, jeśli zdecydujecie się na jazdę motocyklem. Dlatego, że to jest wasze jedyne zabezpieczenie w momencie, kiedy przydarzy się cokolwiek, od deszczu po wypadek. Tak? Bezpieczeństwo, komfort, no to są rzeczy nie do przecenienia. Także pamiętajcie, że jak kupujecie motocykl, musicie wziąć pod uwagę i skalkulować kupienie wyposażenia w postaci ciuchu do siebie. Trzecia i ostatnia rzecz, jakiej chciałem wam powiedzieć, jeśli mówimy o finansach związanych z zakupem swojego pierwszego motocykla, to kwestia doposażenia go. Nie znam żadnego motocyklisty, który kupiłby motocykl i nigdy nic w nim nie wymienił, nigdy niczego do niego nie kupił. Weźmy podstawowe rzeczy takie jak szyby, lusterka, zmiany kosmetyczne, chcecie założyć inne klamki sprzęgła czy hamulca, żeby motocykl ładniej się prezentował, czy rzeczy typowo użytkowe, takie jak przeróżne uchwyty, gniazdka do pobierania prądu, stelaże pod bagaż, który ze sobą zabierzecie. I tutaj przechodzimy do kolejnej dość dużej grupy, czyli wszelkiego rodzaju sposoby przewożenia waszego bagażu, jak pojedziecie sobie na jakieś wyprawy. A prędzej czy później zechcecie pojechać gdzieś dalej niż w koło komina, czy pojeździć po mieście. Tutaj opcji jest mnóstwo. Kufry plastikowe, aluminiowe, oryginalne wyposażenie dodawane z niektórymi modelami motocykli, mnóstwo rozwiązań tekstylnych, mnóstwo ludzi jeżdżących na czoperach przyczepia skórzane, ćwiekowane kufry, frędzelki przy manetkach. Są rzeczy, które mają poprawić bezpieczeństwo waszego motocykla, czy są to crashpady, czy gmole, czy spacerówki dla waszej wygody, żeby wyciągnąć nogę w długiej trasie. No jest tego naprawdę mnóstwo, także warto zawsze rozważyć, jeśli macie już upatrzony model, czy posiada jakieś usprawnienia, jakieś dodatki, bo czasami jest to ciężko dostać, czasami to dużo kosztuje, a kupione w pakiecie z całym motocyklem już ubranym, zwyczajnie wydacie na to mniej. Na koniec chciałbym wam wspomnieć jeszcze o kilku takich rzeczach, na które początkujący, nieznający tematu motocykli często zwracają uwagę. Stan techniczny motocykla. Jeśli macie w swoim otoczeniu kogoś, kto choć trochę zna się na mechanice, jeździł czymś, jeździ, dysponuje motocyklem, najlepiej weźcie go ze sobą albo poszukajcie, poproście jakiegoś mechanika, żeby pojechał z wami kupować pierwszy motocykl, bo jeśli to wasza pierwsza okazja, zwyczajnie najprostszych rzeczy prawdopodobnie nie będziecie w stanie zdiagnozować. Jeśli nie macie nikogo i koniecznie musicie, przeszukajcie YouTube'a, jest mnóstwo filmów ludzi, którzy znają się na mechanice motocyklowej i którzy wyjaśniają podstawowe kwestie związane z technicznymi sprawami w zakupowanym motocyklu, na które warto zwrócić uwagę i pokazują też zwyczajnie, jak to sprawdzić, nawet jeśli nie masz o tym zielonego pojęcia. Mimo wszystko minimalizujesz wtedy ryzyko kupienia bubla. Kwestia, która bardzo często przewija się w moich wszystkich rozmowach z ludźmi, którzy chcą kupić motocykl, nie mają o tym zielonego pojęcia. Wiek i przebieg. Umówmy się, samochód z początku lat 90. to jest szrot. Chyba że ktoś ma kolekcjonerski, tak, no to wyjątek, ale generalnie jest to szrot. Jeśli spojrzycie na motocykle, na zloty motocyklowe, mnóstwo Japonii z lat 80., połowa lat 80. dalej to jeździ. Tutaj kwestia jest bardziej tego, jak motocykl był dbany i serwisowany, czy były na czas robione wymiany olejów, filtrów, regulowane gaźniki i luzy zaworowe. Jeśli to wszystko było utrzymane bardzo dobrze, to szansa, że kupicie szrot, nawet jeśli ma 30 lat, jest stosunkowo niewielka. Kolejną sprawą są przebiegi. Miałem kiedyś Yamaha XV1100. To był bodajże 91 rocznik. Jak ją sprzedawałem, miała chyba 24, 5, 6 lat, coś takiego.
i przebieg w okolicach 80 000 kilometrów. Zadzwonił do mnie facet i mówi, że wszystko spoko, ale ten przebieg to taki duży. Ja mu mówię, że gościu, ten moto jest ponad 20 lat, chcę, żeby miał 30 000, znaczy, że co? Ktoś go kupił i ten motocykl przez 20 parę lat jeździł po 1000 kilometrów rocznie? No zastanówmy się, wrzućcie jakikolwiek serwis aukcyjny z motocyklami i zobaczcie motocykle 3-4-letnie. One mają nawinięte po 30 000. Jeśli kupujemy motocykl dzisiaj w salonie i wyjeżdżamy gotowym, nowiutkim, perfekcyjnym motocyklem z salonu, robimy nim 10 000 w pierwszy rok. 20-30 tysięcy robimy w pierwsze 2, 3, 4 lata. Nie wiem, na pewno nie mniej. Także jeśli zwracacie uwagę na przebieg, kupujecie jakąś starszą maszynę z powiedzmy połowy lat 90. i ona ma przejechane 40, 50 tysięcy, 60 000 kilometrów, to po pierwsze nie ulegajcie januszowemu złudzeniu, że mało kilometrów to dobrze, a dużo kilometrów to źle. Poza tym moim zdaniem większość tych motocykli ma zwyczajnie jedynkę z przodu nawiniętą i no nie wierzę, żeby 20-30-letni motocykl miał 40 000 kilometrów przejechane. Co i tak nie zmienia faktu, że te stare maszyny naprawdę dają radę. Okej, rozgadałem się dość długo na temat tego, jak wybrać swój pierwszy motocykl. Warto by to szybko spiąć i zrobić małe podsumowanie. Po pierwsze, wybierz coś, co naprawdę Ci się podoba. To ważne, to jest zabawka, to ma Ci się podobać. Po drugie, znajdź kilka modeli i przymierz się do nich, żebyś Ty dobrze do nich pasował. Po trzecie, skalkuluj swój budżet. Pamiętaj, że oprócz motocykla potrzebujesz kasku, rękawic, butów, kurtek i całej reszty tych rzeczy, a także uwzględnij fakt, czy będziesz nim jeździł gdzieś dalej i wtedy zakup takich rzeczy będzie niezbędny. Po czwarte, nie bój się starszych maszyn, nie bój się przebiegów. Po prostu podejdź do tego racjonalnie. Po piąte, sprawdź, czy na pewno musisz kupować drogą maszynę. Wiele osób mówi o tym, że lepiej kupić coś taniego na początek. Ja się do tego przychylę. Dlaczego? Już tłumaczę. Praktycznie na pewno przyziemisz. I raczej nie raz. Więc jeśli wywalisz się motocyklem, który kupiłeś za śmieszne kilka tysięcy złotych, nie będzie tak szkoda, jak gdybyś wyjechał nową maszyną za 30 000 z salonu, zaliczył jakąś głupią parkingówkę, bo zabraknie Ci nogi z krawężnika i przetarł dekiel silnika. Tak, a właśnie miałeś taki nowy, pachnący, amerykański. A już nie jest. Więc uważam, że warto zwrócić uwagę na starsze i tańsze motocykle, wybierając swoje pierwsze moto. Zawsze możesz go sprzedać. W zasadzie w tej chwili motocykle nie tracą już na swojej wartości powyżej jakiegoś tam wieku, więc jeśli kupisz tani motocykl 20-kilkuletni i sprzedasz go za rok albo za 2 lata, to sprzedasz go w tych samych pieniądzach, czasami nawet drożej. Kolejna sprawa. Stan techniczny. Pamiętaj, żeby postarać się, aby ktoś pomógł Ci stwierdzić, czy motocykl nadaje się do jazdy, czy jest to bezpieczne i czy nie kupujesz bubla, który za chwilę Ci się rozsypie na środku drogi, o ile w ogóle tam wyjedzie. To już wszystko, co mam Wam do powiedzenia w filmie o tym, jak wybrać swój pierwszy motocykl. Mam nadzieję, że pomogłem, bo wiele osób mnie pytało o to prywatnie i nie mówiłem im mniej więcej to, co powiedziałem Wam teraz, także nie ma się co bać. Szukajcie, a znajdziecie. Do zobaczenia w kolejnym materiale.